Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Мӗншӗн Шупашкарти киосксене пӑсма йышӑннӑ тата маҫтӑрсен ялӗ малашне мӗнле пулӗ? Ҫак тата ытти ыйтусене усламҫӑсем промышленноҫпа суту-илӳ палатинче хускатрӗҫ. Унта вӗсем Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗпе Анатолий Аксаковпа курса калаҫрӗҫ. Бизнеспа ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе явма 50 ытла ҫын килнӗ. Предпринимательсене хумхантаракан ыйту сахал мар. Нумаях пулмасть хула администрацийӗнче киосксемпе пӗчӗк лавккасене пӑсмалли документ хатӗрленӗ. Унта пурӗ 300-е яхӑн лаптӑк кӗнӗ. Вӗсем хула урамӗсен илемлӗхне пӑсаҫҫӗ, ҫӗре тара илнӗшӗн документа вӑхӑтра тӑсмаҫҫӗ, теҫҫӗ влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем. Усламҫӑсем вара пачах урӑхла шутлаҫҫӗ. Вӗсем каланӑ тӑрӑх, саккунпа килӗшсе ӗҫлекенсене те ҫав шута кӗртнӗ. Анатолий Аксаков ку ыйтӑва тӗплӗнрех пӑхса тухма, кирлӗ ҫӗре ҫыру ҫырма сӗнчӗ. Влаҫ та ӑнланать, общество та ӑнланать. Халь пурте калаҫ, гражданский общество тумалла. Каждый ҫын хӑй яваплӑ. Эпир вӗт-ха каламастпӑр, мӗнле калас, давай-давай, пар-пар тесе. Йывӑр ҫӗршывра. Апла пулсан ҫак йывӑрла, йывӑр самантсенче татса памалла ыйтусене пӗрле пухӑнса, килӗштерсе, калаҫса, мӗнле калаҫ, в споре рождается истина теҫҫӗ. Арбатри маҫтӑрсен лапамӗн шӑпи те нумайӑшне хумхантарать. Уйрӑмах сувенир сӗнекен лавккасем. Вӗсем хӑнасене яланах хӑй евӗрлӗхӗпе тата капӑрлӑхӗпе илӗртеҫҫӗ. Пире хула администрацийӗ урӑх вырӑна куҫарасшӑн. Вырӑнӗ пире вырӑнлӑ пек туйӑнмасть, мӗншӗн тесен пире куҫарас тенӗ вырӑн вӑл унта туристсем пырса ҫӳремеҫҫӗ. Ҫав ыйтупала ӗнтӗ эпир администрацине ҫыру та тӑраттӑмӑр. Но пока хирӗҫ ответ илеймен-ха ӗнтӗ эпир. Ҫавӑнпа депутатсенчен те пулӑшу кӗтетпӗр. Политиксемпе усламҫӑсем нумай ыйту сӳтсе яврӗҫ. Предпринимательсем тӗрлӗ йышши субсидисемпе тата налукпа ҫыхӑннӑ ыйтусене хускатрӗҫ. Калаҫу уҫӑ та кӑсӑклӑ пулчӗ. Пирӗн экономика малашне мӗнле аталанас планне тумалла. Ҫав плана йӗркелес тесе пирӗн налуксене мӗнле ылмашӑнусем кӗртмеллине сӳтсе явса хамӑр плансене палӑртса хумалла. Вот, вот ҫак, ҫак ӗҫсем паянхи кун Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думинче тата правительство мӗнле мӗнле калаҫусем пыни пирки пӗрремӗш. Иккӗмӗш, пирӗн Чӑваш Республикинчи усламсенчен ҫав мероприятисем валли мӗнле сӗнӳсем, мӗнле кӑткӑс ыйтусем пурри пирки паянхи калаҫу. Тата, паллах, хӑть те хӑш тӗлпулура та паянхи пурнӑҫ мӗнле паянхи пурнӑҫра мӗнле ыйтусем, мӗнле мӗнле каламалла, мӗнле ҫитменлӗхсем пурри пирки вӑт ҫавӑн пирки ҫав йӗри-тавра калаҫу пулчӗ. Депутатсем усламҫӑсемпе тӗплӗ калаҫусене час-часах ирттерме палӑртрӗҫ. Тепӗр тӗлпулу ака уйӑхӗнче пулӗ. Унта хумхантаракан ыйтусем ҫине хурав парӗҫ, сӳтсе явма тӑрӑшӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Александр Яковлев.